Meunyoe tadakwah agama untuk tamita péng, geupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin lé, meunyo hana salah lôn, nyan teumasok ulama su'u. Ha, meuseu tanyoe sidroe ulama, tadakwah, meuseu tajak mita péng, ngon dakwah meuseu, contoh tamita péng rot YouTube atau rot pageue lah meunan, tamita péng rot iklan meunan, nyan dikira ulama su'u tanyoe. Ha, jadi, meuseu na video-video tanyoe tadakwah, meuseu tanyoe teungku lah, meuseu lôn teungku lah kuat dakwah, meuseu icok igoe iboh bak pageue goe, nyan hana meudalée. Ha, hana peue-peue. Kareuna ilôn kon ulama su'u. Ha, meunyoe ulama su'u jih beungéh, bukon beungéh. Kareuna jih memang khusus jak dakwah jak mita péng. Ha, jadi meunyoe dakwah nyan icok igoe, jeuet tamong péng gob hana ibi keu jih, nyan jih meurasa hana mangat peurasaan. Nyan ureuëng lagée nyan teumasok ulama su'u. Ha, ulama su'u lagée nyan sép bahaya. Ulama nyang kon pewaris Nabi, ha. Ulama su'u makna jih ulama jelek, ha, ulama jahat. Ulama-ulama watée trok akhé jameun, ulama lagée nyan nyang le. Nah, ulama jak meurunoe agama untuk mita péng dan jak peugah iéleumé agama untuk mita péng. Nyan hanjeuet lagée nyan. Ha, meunyoe na rakan-rakan tanyoe dari teungku-teungku nyang hana muphom lom, maksud jih, kadang hana geuteupeue nyan hanjeuet, berarti nyan bék lé. Ha, berarti meunyoe dakwah ikhlas ju kareuna Allah, bék jak mita-mita péng hinan bak dakwah. Ha, meunan. Meunyoe na dibi, alhamdulillah. Meunyoe hana dibi pih hana peue-peue. Sabab tanyoe kareuna Allah tajak, kon kareuna péng. Nyan meunan mantong rakan.